Pesalome ya 107. Tebogo ya ba ba golotsweng. Lebogang Morena gonne o molemo, gonne bopelontle jwa gagwe ke jo bo sa khutleng. A ba ba golotsweng ke Morena ba bue jalo, bao ba golotseng mo seatleng sa mopatiki. A ba phutha kwa mafatsheng, kwa botlhabatsatsi le kwa bophirimatsatsi, kwa bokone le kwa lewatleng, ba ba neng ba kgarakgatsega kwa sekakeng mo gare ga naga, ba sa bone tsela e yang kwa motseng o ba ka agang mo go ona. Ba tshwerwe ke tlala le lenyora, mewa ya bona e felelwa mo teng ga bona, mme ba goela Moreneng, ba le mo tlalelong, mme a ba golola mo dipitlaganong tsa bona. A ba tsamaisa mo tseleng e leng yona gore ba fitlhe mo motseng o ba ka agang mo go ona. Bona bao a ba lebogele Morena bopelotlhomogi jwa gagwe le dikgagamatso tsa gagwe tse a di diretseng bana ba batho. Ka kgalolositse mowa o nyorilweng, a jesa mowa o tshwerweng ke tlala tse di molemo. Ba ba neng ba dutse mo lefifing le mo moriting wa loso ba golegilwe ka tlalelo le tshipi, ka ba ne ba rukhutlhegetse mafoko a Modimo. Ba nyatsa kgakololo ya Mogodimodimo. Ba o neng a kokobetsa dipelo tsa bona ka tapisego, ba kgopiwa go sena mothusi. Ya ba gona ba goela Moreneng ba le mo tlalelong, mme a ba golola mo dipitlaganong tsa bona, a bantsha mo lefifing le mo moriting wa loso, a kgaola dikgole tsa bona. A bao ba lebogele Morena bopelotlhomogi jwa gagwe le dikgagamatso tsa gagwe tse a di diretseng bana ba batho. Ka thubile ditswalo tsa kgotlo, a roba mephakarego ya tshipi. Ba e neng e le masilo ka ntlha ya tsamao ya bona mo ditlolong, ba bogisiwa ka ntlha ya melato ya bona, mo ba neng ba tenwa ke dijo tsotlhe, ba le gaufi le go swa. Ya ba gona ba goela Moreneng ba le mo tlalelong, mme a ba golola mo dipitlaganong tsa bona, a romela lefoko la gagwe, a ba fodisa, a pholosa maphelo a bona mo mabitleng. A bao ba lebogele Morena bopelotlhomogi jwa gagwe le dikgagamatso tsa gagwe tse a di diretseng bana ba batho. A ba tsise ditlhabelo tsa tebogo, ba bolele ditiro tsa gagwe ka tuduetso. Ba ba neng ba tsamaya mo lewatleng ka dikepe, ba bapala mo metsing a magolo. Ke bona ba ba bonyeng ditiro tsa Morena le dikgagamatso tsa gagwe mo boteng. A laela, a fokisa phefo ya ledimo, la gogomosa dintelo tsa lewatle. Ba kgolelwa kwa godimo le kwa tlase, ba nyema moko mo tlalelong, ba ne ba thekela, ba kgokgwetsega jaaka letagwa, ba felelwa ke maano otlhe. Ba goela Moreneng ba le mo tlalelong, mme a ba golola mo dipitlaganong tsa bona, a kokobetsa ledimo, la nna phefonyana fela, makhubu a lewatle ya kokobela, mme ba itumelela go kokobela ga ona.
mme ya ba fitlhisa kwa bogorogelong jwa dikepe jo ba bo tlhologeletsweng. A bao ba lebogele morena bopelotlhomogi jwa gagwe le dikgagamatso tsa gagwe tse a di diretseng bana ba batho. A ba mo godise mo phuthegong ya morafe, ba mmoke mo pitsong ya bagolo. Dinoka o di fetotse sekaka le metswedi ya metsi a e dira naga e e omileng. Lefatshe le le bogale o le fetotse magalaopa ka ntlha ya boikepo jwa baagi ba lone. Sekaka o se fetotse letsha la metsi le naga e e omileng a e dira metswedi ya metsi. Ba ba bolawang ke tlala a ba baya teng, mme ba aga motse o ba ka nnang mo go ona. Ba jwala masimo, ba tlhoma ditlhare tsa moweine, ba fula maungo, ba kotula. Mme ya ba tshegofatsa, ba be ba ntsifala thata, diruiwa tsa bona a seka di fokotsa. Ba boela ba fokotsega, ba kokobediwa ke bokete jwa botlhoko le khutsafalo. Yo goromeletsang nyatsego mo batlotleging, a ba kgarakgatsa sekakeng mo go senang tsela. Ene o ne a ntsha mohumanegi mo tlalelong, a mo godisa, a dira ditshika tse di tshwanang le difutshane ka bontsi. Mo go bona ba ba nang le nnete, ba itumela, boikepo jotlhe bo ithibile molomo. Yo botlhale ke mang? A tlhokomele dilo tse, a ele ditiro tsa bopelotlhomogi jwa Morenatlhoko.